daa pun yɛla yo nyɛla yuŋ buɣim tuuli ku pihinu Northern Music Controller Ruler n to ka lee mali dariza pam bolimi o Ahmed Mujahid Bello ka shɛba yɛn ni fansi Gadam zuŋɔ nyaɣisim paai malisim a mi dini ka ti yɛn pii fansi Gadam yili tula m-bɔŋɔ. Gadam n zilli ku tooi buɣisi n suhupiɛlli zaŋ chaŋ yin tabiri ma shɛm. Nyama fans n ku tooi yɔn ya samli. M puri suŋ chanila ban daa vooti, ban daa vooti ni ban bi tooi vooti. Ka Nasara Production pa talla ni pa yuli n-nyɛ yili shɛŋa din be videos ŋɔ ni, Customer. Bi mi a yɛn niŋ shɛli, woyo n-kpe a daadam kpee taali ni yaa, ka chɛ farahanu a kpa yɛlli bɛ piri bi salima. Fantima 3 and 4. Ka ti piriŋgi maa gba ti lahi yɛn kpi, ka lahi boli bɛ maa tayibu ka. A ba laala ata dini n-ku o, a nimbila n-yɛn nyɛ. A yi kpi nyin boli so yini yuli ka naan kpi. A yi pindi nintua maa zuɣu, a ni kɔŋ a nyɛvili. A ŋmari ʒiri pam. Dindee yi nya n fali, kam ka n yɛn niŋ n-teegi nintua maa ni niŋ li. Fantima 3 and 4. Duɣili n-tu ni di woligi li. Ɛhɛɛn! To dini yɛn woligi yɛla maa. Maa tabili n-ku o. Di na ʒi n-niŋ ka so kpi ka bi kurigi o ka o mali alaafee shee mani salinsi abili kɔbiga shee mani. To amaa n nyɛ nyin ŋun chani ŋɔ. Bɛ yɛn sɔɣi a mi. Pɔi ka ti naɣi sɔɣi Fati ti. Fantima, Fantima, Fantima Mali tima kundi vi Paɣa maa ta ka taali ka zaŋ a yɛla miigu Paɣa maa ta bi niŋ shɛli ni o niŋ ya Paɣa maa ta bi ku ka bi zaya ni o ku ya. Fantima 3 and 4. Azizu! Naam, Bawla. Sachi doro ŋɔ maa yaa, di ŋmanila yi chɛhi bi jɛhima. N lee ku yɛli lala, ni daa chani ti suhi tim ŋɔ maa zugaba sani, o nini ni daa tiɣi tia maa ti paai shɛm maa, di tim maa din dii paana, akai, o nyɛla alaafee maa. Hali ni zuŋɔ maa, ti na bi baŋ yɛla maa soli. Kpambali so mi kuli bi yɛra chɛ a ni yiɣisi zani sɔŋa. Yinim ban nyɛ ninkura ŋɔ maa gba, ŋɔ maa pa kpambali bi ko yɛtɔɣa la m-bala. Ka yi ku chɛ jɛn kɔŋko. M bawla a ni yɛli ŋɔ maa yaa, yɛlli ŋun yi dii kana ka din kani ŋɔ, ti zaa yɛli ba di paya ti chɛlimi zaŋ jɛla. Ti zaa ni niŋ ti niŋsima ŋɔ maa, niriba niŋmi ka zaŋ yina pa tantani ni a zaŋ wuhi salo zaa. Ma ti zaa bɔhiya. To di zuɣu yɛlli ŋɔ maa man yi ku yuli li n ti ni yɛn yɛ dimbɔŋɔ, ti yaannim maa daa ti ni birila bimbir biɛɣu n-sɔɣi katiŋ ka ti na boli jɛmaati. Ka tiŋgbani din ka ti bi mali. Ihi! Buɣ din ka ti bi puli. Gafara. Eh, wai. Amara ba kpana. Maaso. Wai! M ba wula na. Ya maa ka ti na ku ʒi m-mali fa. Na. Na. Di wuntɔŋ. Na. A yi waɣa, ti gbeya. Eh, gombiɛli. Na, bawula. Na. Paɣa ni bihi. Na. Ti gbeya. Gombiɛli. To. Alaafee be yiŋa. Wai, alaafee. Wai. Alaafee beni. Eh, m bawula, ni kana ŋɔ maa, m paagi di a mini a yiŋ waɣa zaa ka yi beni ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. To. Eh, m bawula, yɛlimaŋli mi ni kaani daliri shɛli zuɣu yaa. Eh, yɛlimaŋli sɔhi maa ka n sa nya alaamu shɛli yiŋ o tiŋgbani ŋɔ ni. Ti yiŋ o? Alaamu kpe ti yiŋ o tiŋgbani ŋɔ ni la. Alaamu pala bee alaamu kura la? Eh, to, eh, din ŋuna saɣifirila n-ti a zaɣ palli baya. Domin ni shɛm be yiŋ ŋɔ nti paai ni paai shɛm ʒi yiŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu n ʒi n-nya lala alaamu maa tatabo. N ʒi n-nya di lahinli. Eh, m ba a sɔhi zaa a nya ma, a nimbili pali ma. Aai, maa ti a ni a yaa birigimi, dama zɔngili maa ni kul mali ti To zaa n ni maa. sa nya lala alaamu maa di pa n ni nya bidibigi zuɣu. M ba biɛɣu ni neei ŋɔ, bɛ naan yɛli ya mi ni yi kana ti nya ni do shɛm. Pana lan yɛn yɛtɔɣa maa Naawuni ka ku ti baŋ saɣi. soli. Ti yaannim ku saɣi li. Kpiɔŋlan n-na karigu maa, o ku Dom ni saɣi. sa ku nyɛli ka n so chihi ka ka n so chihibu gama ŋɔ maa ka waɣiri liina n tɛha di sa tiligi ma m bawla. Dom ni sa ku gili gunyaaŋ maa m pola paɣa kpɛm baan daa da siba ka yina gili na yi gunyaaŋ maa ni n kuli yiŋa. Naa zuɣu na yi sɔbila ka bihi ku ʒila kum daadaka ka bibigili bɛ zuɣu. Wai! Kum daadaka! N tuhiri ma soli shɛli maa la, kum daadaka. Ti yiŋ o. Yiŋ o tiŋgbani ŋɔ. Di zuɣu yaa m-bawla, man ni yɛli o n zaŋla di kɔpili na ni ti taai a, ka a saɣi yiŋ o bipala ŋɔ maa. Masu masu Di varsin ninkura. A ka ti niŋ shɛm maa, a yi a yi bahi jahama. Na zaŋ suɣulo ka di N sabi ya n bi yaa dɔɔ yɛn bia fi shɛli. Ko ko la yɛn bahi ma. O la yɛn bahi ma gama lim tɔti. Masu zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo. Di chaŋ ti nyɛ ya. A ti Isi masu. Isi ma. Di nyɛ ʒii ka o ŋma Jama di ku bɛ di ŋɔ ka bihi mi vasi. Biɛri maa yaaya mara ka ta. A yi ka ti na ku yɛri shɛli maa m-bala. Cham ka ti cham. Kpana la ti shɛm. Kpana la. Ama a yi waɣa tee. Mani bin bala. A yɛn waɣa bi bi labisiri galimi tiri ma fa. Yini ŋɔ maa puhiri bihi maa laa tuma ŋɔ maa ka bi tum li yɛn ku ninkura yiŋ maa. A zaribila a zaribila bɔɣa ʒiya niŋdi ma n duɣubu ka ŋun di ka di n ma bɔri ni n di ka maa nɛma ka ti yi n suhu duɣu maa zali to ʒiya to a zaŋ kara sɔŋ niriba alee ka a loba ŋɔ maa bɛ yiŋ ŋɔ ka yɛn bi kari na yi ka di nyɛ a yɛn duɣumi ka man mali ya yɛn ni kari maa n ku lahi paagi yaa n kahi chɛni ha ka n paagi na soli ni A yɛn kahi chani la wula yaa n chana to kamina kamina to kamina yɛtɔɣa bɔbu bala yɛtɔɣa bɔbu nyɛ shɛm maa po naa ŋɔ yɛn kahi ni nima n yi yiŋɔ wula ka niri shiri ku bɛ o ya ka ti ŋmanila binshɛɣu nyɛli a ba nya yiŋɔ a le dabɔbu din yin tula a yiŋɔ ni nachimba ala sai kpi nimaani ka bɛ ya naa yiɣisi kahi nɛma ka a po yi ku chaŋ to ʒiya to chɛma a ku chaŋ ya man ni chaŋ po naa zuɣu ni kahi nɛma chaŋ N ku tooi bɛ yiŋɔ ka lala bini ŋɔ maa ka di ti paai ma ka n ka yɛn zaŋ li guhi shɛm ka yɛn niŋli shɛm ka yɛn niŋ kuɣu maa yɛma gariba deemi a bini a daa ku muɣisi bia maa ni o dali to n bi bɔri li kuɣu maa a ba zɔri hali ka tom kuɣa koko nima n zaŋ zali a mi naa zula yiŋɔ ka ʒiya bɔri koko nima ni ŋun nyuli to ka di gbaai koko chima n lahi jɛ binyahari ŋɔ maa n yɛli mali lahi ʒe to ʒiya a ku yiɣisi ka bɛ n chɛ ka a tɛhi to tɛhi ma to ʒiya man kula bɛ yiŋɔ a ku chaŋ n ʒiya to chaŋ nyini a zabila a zabila gari ka ti chaŋ eh ban po Naawuni zuɣu nyama a chaŋ chaŋ ha ti ka paɣa Naawuni ni buha a chaŋ chaŋ ti ka paɣa Naawuni ni buha maa bɛ naa lula shege a zabila a zabila Azara! Azara! Yimla! Azara! Ah! Wai! Wai wai! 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 Wai wai! Azara! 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 Wai! Wai! Azara! Azara! N bela sani. N bela sani. Kuui! N bela sani. Kuui Naawuni. N bela sani. N bela sani. Kuui! Nyini wa dabba nya bi o eh to yisimna kan wa ku ba yuɣu garina nyama zom yom cham shadda jinya te bolo ya wa timo ma ka so cham ma te bolo ai anyo anyo na ku pahari ti Eh, ninkurugu bi diri fiɛla la, laa ka n yɛra maa. A o ni doya shɛm maa, wuntaŋ ŋ-ŋmɛri o ŋɔ maa, man jɛm ni o doya la a talahi kpaŋ. Ka o yɛn O lahi doya kpaŋ la, amaa yɛtɔɣa n-nyɛ ti maa. Ka o yɛn doya ni? Eh, o ni bɛn doya maa zuɣu ka yɛn ya bi boli ka di chibi kabiri maa. Nyini a ʒimi bee o to ʒiya ka a ba kpaŋ. A ku chaŋ ti boli o ka ʒiya ni o kpaŋ mi o. A chaŋ. A bi ŋmani ninkurugu ni a fiɛla ŋɔ maa. Man je ni nyɛri ŋɔnim maa zaa, di zuɣu kaman pɔi, man yi ku nyɛla a paai yuŋ, n kɔŋ la jɛma. Man yi di mini a ni naan ku kana, n naan chaɣi yi ko kana. Din nyɛ shɛlikam, yin yɛliya ma bɔɣili lɔɣibu dali. Yi ni zaŋ shɛli dahi shɛli, yin yɛliya ma. Bawla, yɛtɔɣ shɛli din paari ti yi ŋɔ, ti di lee bahi bee ti bomi zali? Ndashiru, ka ka kana ti fɔhi ʒiya la. Ai. Tuna fɔhi ʒiya. Naawuni zuɣu ni Shɛli niŋ shɛm maa zaa. Yuŋ zaa nimbili ŋɔ bi kɔbi. Ka di nyɛla doo. Binkɔbiri maa kpibu maa yɛtɔɣa ma di daŋ ku bɔbi ni ku yi maa dee Kashim dundoli maa ni ka n daŋ ku ʒiya ka m mini Kashim puhi puhi taba kaman n na ʒe nimaani ka Fulani doo maa lahi paai ma ni. Naɣila pini yili tema ŋɔ maa ni n ku gbihimi neegi ka n kpɛra naɣ kpahi maa ni ka o ku doya laa. Ɛɛ ni ka o ku doya laa o ku kpi nyingomuni maa doya nyingomuni naɣila pini maa o ni tom di maa alizani shɛli gba hali man bi tooi lahi yaagi naŋgban yiriga shɛli gba ka ŋmaligi maa ni kana ti nya nya ni ban bala maa ni ni di ni kɔhi ba mi ni ka. Ka yɛtɔɣa bɔyi ti bala. Vati naari ŋɔ, vati naari ŋɔ n-daa dima laɣ shɛli niɣi ŋɔ chibu ni. Zuŋɔ ŋ-ŋɔ, biɛɣuni ŋ-ŋɔ, bee wun dab so ti ni daa ti niŋ karima a yɛtɔɣa ti ni bala. Ai! Bɛ ku nyɛ ŋuna yaɣi ti daŋ la yɛn nyɛ o. Oi! N nyɛ ŋuna ti bɔri o shee. Ai! Ŋun paɣa yi yɛla maa. Dama yɛla maa yaɣiya o ni yi yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, biɛɣu ku neei ŋ-ŋɔ. Daa bi ti. N zo maa ni daa gbubi niɣi maa, niɣi maa daa yɛligirimi. To, to ka kɔhibu la mi, laɣ shɛli bɛ ni daa kɔhi ŋɔ maa, nir daa tooi yoli. Din ŋɔ ti daa bi niŋla suɣilo maa, dama di nyaaŋa ti binshɛŋa din kani, di gari laɣ shɛŋa ti ni daa yɛn ti nya. Naawuni Di yɛn ŋmala ʒiri. Niriba ayɔbu ban daa kuli kpi tuuli maa n-tɛha naɣ gaŋ so ni daa kuli yɛn ni lala naɣ gaŋ maa n-di o daanfaani maa, amaa nakɔha maa daa bi yɔri liɣiri zaa. Nakɔha ni ŋɔ mi yɔrila sa. O bi yɔri liɣiri naai. Ŋun do alaha ŋun tom da ka fa shɛli, ka niriba anu maa ba zaa kuli chaŋ yoli. Ka fulaannima o ni lee yɛn a kana ti lan yuli ka di niŋ wula yaa? Ai! Kai! Dabili maa tuma m-bala. Ka bɛ niŋla suɣilo. Ai! Nyin gba di lahi tuuri n suhuri la suɣilo din sani yaha. N paŋ ku kpihi bia m-mali a ka lee ŋuna nti wubisi o hali ti paai o ni paai shɛm ka bi niŋ suɣilo. N o gba yɛla maa n-daa yaɣi a ni chɛ ka biŋkɔbiri ŋɔ ŋubi zuɣu m-bɔŋɔ di bi ne nini. Naawuni ni mali li. N ʒiya maa a chɛrila fɔhi ʒiri maa di ka nini. N yɛn yurimi ka fɔhi ʒiri. Di ka nini di niŋdi lala. Nayili bia maa bini sa kulisi maa. N zulila ʒɛri zali gba di mi ni nyɛ bɔbigu chandi maa a yi bi yina lala kpi chaŋ a ko chandi maa di ka nini n kpɛha ka yina. N ku ŋma ʒiri ŋuna Naawuni zuɣu biɛhigu niŋ ma basaa pam. Abba, niɣi a lamba. Zuŋɔ niɣi maa naɣila so ŋun lu ŋɔ maa pihinahi yini ka m pahi maa. Bɔ ka n niŋ? N ko m-be yiŋ. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Yili ŋɔ nim gaafara, gaafara. Garima, bawula. Chaŋ zaŋ bini ŋɔ taana ka a ʒini ya. N ku bela tuumbihi ni n-ŋɔ. A bi nya ni fuɣimi. To, ka biɛɣu biɛɣu neeya nachimba maa bimbina. Naa, yiŋ be wula? M ba wula? Naa. Oi. Oi. M ba wuna lahibali? Lahibali ti gɔrinla ka yɛn yɛli ti deei di ŋmanila naazo nini dii bi tiɣi o vaya. Ni a nyɛli. Di zuɣu ku ti yɛn chandi maa chaŋ a maŋmaŋ chaŋli kana ti ti. Yɛlimaŋli. Yɛla maa kuli karigimi di bi labiri Di bi labiri nyaaŋa. Di zuɣu Di mali dabiɛm. Di pa di chaŋmi bo kpɛm maa shee na. Di pa di chaŋmi bo kpɛm maa shee na. Toya ni ti kum gari a yuli. M ba wula yɛlimaŋli ka a yɛli maa? Eeh biɛɣu siba n san chaŋ. Sa daŋ yibu. N san daŋ yibu. M ba wula maa mi n yɛtɔɣa. Di ti ku yɛn neera. Ka ka n yoog o zuɣu. To. Da gbamiya ni da koli niriba tuya. Diri o tuya. Sa daŋ yiɣisibu. Di zuɣu ka n kuli yɛn kpɛna ti teega. Naa zo ŋɔ o ni tooi chaŋ ti ŋun di bɔŋɔ maa bi tɛha ŋɔ ti vooi maɣibu ŋɔ maa ka ti sa mini o chaŋ ya Ka o bi chaŋ. ka wuntaŋ ti vi ka o Ka o bi chaŋ. o ʒi hali di zuɣu ni Go galibu mi mali ti pam. Oo to n wumya. A ni ku yɛl o maa. Si kpe a tuma ni. To ɛɛ. Ko din ŋuna n zaya soli ha. Ku chɛ ka n zaya soli ha ka di a ni ku yɛl o maa biɛɣu ŋun deei sa ku neei ni chaŋ ha ti deei. Doo go galibu maa wum ti pam. To to ka puhi ya na Naawuni sɔŋ ti ʒiɛmani yi ti. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ka yɛli boli paai kuri baŋ yilinim ŋɔ Alibɔbɔ n-lee tiri kuri baŋ yilinim ŋɔ Domini biɛkulo kam nyɛviya n-kuli yira Bihi ni ninkura zaa kpirimi So m-bi mi, so m-bi mi din kuri kuri baŋ yilinim ŋɔ So m-bi mi din kuri tiŋ ŋɔ nim ŋɔ Bɛ tummi birigi tiŋgbana bee kpiimba Bee nam gbana ka bɛ tum birigi So m-bi mi Ti niŋmi nimmɔhi ti chɛliya gom ka yina yuli di zuɣu Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ Di nyɛla din sɔɣi Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ Di bela zimsim ni. Yaha kpi chana. Ya ka chana. Balima. Na. N ba ka chɛ maa. Eh, garim tooni. Ya. De ya garim tooni, garim tooni. Ai. Man ku tooi. Na pam. A yi ti fu. N ba ka mi nyin pun je tooni ka ti kanna. Ma man ya na garim tooni, garim tooni. N ba n kpalim ku boli chaŋ. Ʒini ka ti pun ka o duli na ka ti chaŋ. Nyama ai, nyama garim ya tooni yan duli la duli ka paai na ai. Eh? Duli ma, duli ma ka ti duli na ka ti chaŋ. Alam naagi. Ai. Yi zo ku gari tooni ka ti chaŋ. Ma so maa bɛ maa gba chɛ maa. Ma mi man chaŋ hali ka ti paana kpe ka n yɛli ni so gba gari tooni maa. Ka paɣa mini doo yi chana ŋun be tooni bini ŋɔ yaa ka a gariti maa. Paɣa ni doo ka wumsim, paɣa ni doo ka wumsim. Ai kai paɣa suɣilo ti chɛ maa gari n tooni. Oi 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 oi. bara. Di wula ka a nya li? Kpe kpe maa ni be shɛm maa, di mali ma ni lihiri li dabiɛm. Biɛhi ku neei di ku tuhi ka lɔri zaa. Nyama, fi shɛli n-kpiya. Daadali ŋɔ ka a bi kali kpi. Azambila, sɔhila o so ku yi puni puni na, ka ma wuni o doli wuya sambana n-gbaai bia, ka bi paai duu. Ŋɔ ti tooi lahi chaŋ puni n-zo. Yaha ni, man ku tilimi hal bia yɛli ma ni n chaŋ puni n ku chaŋ. Ka tɔha ka di paai ti maa. N chaŋ ti kpi ka ŋun gba ŋun nya Yi nya yin ku yɛri kam. Man ni zo ya ŋɔ. Nyama, hal man di nya luɣ shɛli kpibu ni kani, man naan chaŋ nimaani nti beni. Ya polo ka kpibu ya kani. Pa shɛli nimaa polo lala tiŋ maa din ni bala ni ti ya ŋɔ ni be biɛhi shɛli maa, man ŋuna o. Ba zu gaba na din bɛ n baa ka n ba wula yɛn zaŋ na ti sɔŋ. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yaa, yɛlimaŋli a nya ma n zu gaba. Ŋɔ din nyɛla tuumbihi zaŋ ti ma. Lala dɔro maa n pun tibiri li mi ka yi yɛli lan nyɛ tuuli din gbaai so ka n yɛn fa m-bahi. Di pun gbahila niriba n-gbahi nanima ka n fa m-bahi. Di zuɣu di ni yɛn niŋ shɛm yaa, nyin na dɔni m pɔi. N na timla n yaaŋa mɔɣu polo yi o chaŋ ti bo tim ti ma na. Ɛɛ, sambu tim ka yi o chaŋ ti bo na. Di zuɣu a yi kuna ka n zaŋ o pahi a zuɣu, ka a zaŋ o ka yi labi yiŋa. Ɛɛ, din kam beni, o nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn vuligi lala sangali maa n-tin ya ka labi kuna. A wumya bee? Ɛɛ, ɛɛ, din beni ka n naɣ yɛla yaa, a yi kuli ka a yɛli m ba wulana ni ni daa yɛl o shɛm la, ni o kpaŋm o maŋa ka o gbibi li. Ni o kpaŋ o maŋ ka o kpaŋsi li yaa, ni daadam ŋuna ni shee ashili. Domin Dagbaŋ mi n-yɛli ni tia din mali vari ku kɔŋ ʒiina. Bee ka laa? Tia din yi mali mahi din tooi kɔŋ niriba ka bɛ ʒini di gbuni. To laa n-nyɛ man zu gaba. Biɛhi ku neei ŋun bo o kpɛrimi, ŋun bo o yirimi. Tim maa mi yaa, di nyɛla siɣili n-yiɣisim na paali koduɣu ni, m-paali laa ni, ka paali ŋmaŋ ni n-nyu ka su. Ti yaannim ti nyɛhi ka bɛ niŋ ka zali m ba, ka m ba niŋ ka zali ma n-zu gaba. Di zuɣu di paya n-chaŋmi ti ko pahi bee n-chaŋla saafa nti di li kuna. M malila kahi di zuɣu ka tumdi maa. A wumya bee? Di zuɣu guhima n yaaŋa maa yi paana ni zaŋ o paai a zuɣu ka yi chaŋ yaa. Woi Naawuni gaafara! Ti yaannim gaafara yɛlli kam, tiŋ naa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yiɣisi domi ni yɛr o maa. Di yi nyɛla sɔnim tuma m-bala, ka bukpahinim tuma yi bela, ka tiŋgbana ka di tum birigi. Man deei yaŋ ŋɔ yi paai ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn viligiri zaa ka tiŋ naa yiɣisi. O nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn viligiri zaa ka tiŋ naa yiɣisi n-nya o daalaafee kap. N-nɔri wuri ni kuɣa ka nɔri wuri ni kuɣ bihi. Chɛ ka so ʒiya niŋmiya suhupiɛlli yin dee ni paai zuɣu gaba ŋɔ na ŋun ŋuna a chɛn ka na bi paai a paabu shee a bee niri wuma di zuɣu yi paai la yi paabu shee maa a wumya bee o Dagbaŋ yaa a yi ti bo tim yaɣa zuɣu gaba zuɣu a ku nya a yi bo tim yaɣa zoya lan zuɣu a ku nya a yi bo tim yaa n yaɣa bɔɣa lan zuɣu a ku nya a yi bo tim yaɣa nyaɣa lan zuɣu a ku nya to man laɣim la di zaa gbubi halli ka Dagbaŋ nim ti booni ma kpaliŋkpaa. Man ba nyɛ kpaŋkpaa, di zuɣu mali n ku tooi tibi niri n nyahigi, mali ku tibi a yɛn yiɣisimi. Niri mi n-kpi bakɔi ka bɛ zaŋ ma chaŋ ka o yiɣisi. Man mini kurigi so gballi ni ka o go dunia halli n-kpuɣi paɣiba dɔɣila bihi. Di zuɣu chɛli ka so ʒiya. Oi! A ti ma suhudoo. Oi! Yaa so ʒiya. Kai sara kai. Wai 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 ti ku be ti ku be. Wai wai ku ti ti na ti bu ma. Dara ni ko ma gba ti. Ni ko ma gba ti ya. Eh. Ni ko ma bi shaka. Wai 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 ti ku be ti ku be ti ku be. Wai. Ya ti ti. Abba abba na wuli abba na wuli ina wuli. Tali ba ti ni tum. Tali ba ti tum sara. Sara ba ti tum. Wai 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 abba. Wai na wuli. Tali ba ti tum. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Na bawla na na. Yawa na so jɛlisi ka naa zo tim n yabi ʒishee. Ʒini bi kani Krista puya kpahi maa ba. Ti chɛmi. Yawa Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni zani a nyaaŋa. Ka yɛli bole paai kuri baŋ yilinim ŋɔ? Alɔbo bo n-lee diri kuri baŋ yilinim ŋɔ? Domini biɛkulo kam nyɛviya n-kuli yira. Bihi ni ninkura zaa kpirimi. So m-bi mi, so m-bi mi din kuri kuri baŋ yilinim ŋɔ. So m-bi mi din kuri tiŋ ŋɔ nim ŋɔ. Bɛ tummi birigi tiŋgbana bee kpiimba bee nam gbana ka bɛ tum birigi. So m-bi mi. Ti niŋmi nimmɔhi ti chɛliya gom ka yina yuli di zuɣu. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Kuri baŋ yillana, chɛli gom ka yi naa yuli yɛlli ŋɔ zuɣu, domini nyɛviya yira. To alaamanim na bala, alaamanim na bala. Di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ma tin gili kpa n ba yili ŋɔ zali maa maa gba nyɛ alama shɛli din niŋ to n bari ka ti yɛ wula din biɛni wula n ʒɛni n lahi yɛli ti chɛma Wula ka n yɛla sɔhila bin seen zaŋ a kana wula ka n sa yɛla ka yin ka n bɔhiri maa Yɛn sɔhi maa, bɛ ni sa yɛn zaŋ a kana yiŋ, wula ka n sa yɛla? Nyɔɣu nyɛ yɔɔ wulana. Ba wula mirina. Din wulana. Dagbamba ŋmɛbu ŋahili ni kpakpuya yi zabira ban mi bini dimdi tab shɛli. Yi yiŋɔ yaa di ʒim ni yɛn zalila dabari. Amaa ka ti ni na be ti nyɛvili ni ŋɔ, hal man yi kani, man yi kani, amaa nyaaŋa beni. Shinguli di bi bɔhiri bɔ ka bɛ duɣira. Dana! Kamina. Njɛla n ba kpala la njɛla n ba kpala la tinana. Ba wula ka fɛrɛ. Zamiya zamiya. Ɲama. N bɛ fa la lamina. Lamina lamina. Zalima zalima. Lamina na. Ba wula. Gafere ka ti kpe masa. Yawa kpɛm maa. Kpalala. Ara fulo n ba wula n kpɛ ti niŋ bo. Wula. Nyin bɛ ni naazo. Naazo ŋuni naazo n ku kpi. Naazo yi yi mirina. N ku kpi. N zaɣ mi. Nyama bi bɔri laa o. Ba wula. Iyo. Dana. Wala sai sai sai. Ba wula. Kpɛm maa. O doro ŋɔ nyɛ. Hey! Ya ti yɛn kpe. Hey! Di chɛ na zuya pam ka yi niŋ na. Ka yi niŋ na. Ko shɛli din ʒi dagaɣu din ʒi zinsi. Shi laali chɛ yi maŋmaŋ yi mi li. N di ka n di ma. A yɛn zaŋ tira ti zan chɛbu. Tinwula simiya ka n yɛli. Wummiya yɛtɔɣa. Dagbaŋ mini yɛri bi yɛligu. Ni nantara yi gari a nɔbihi sabila ni, ka a bi maagi a maŋ n-vihi, a ni ti ku nɔbihi ka chɛ nantara. Di zuɣu yi mi ya ŋɔ n-gari ni mi li shɛm. Yi mi binshɛɣu din niŋ ŋɔ n-gari ni mi li shɛm. Saambi waɣinli o dolila tiŋ bɛ jia. Yɛtɔɣ shɛli lan ka di nyaaŋa. Pumpɔŋɔ man mini n yaanima ti lihiri ya nini. Bawula, ya din niŋ ka yɛla maa saɣim ŋɔ maa, ee n yab Danaa mi o di pun sheela n yiŋa bɛ ka lala. Di zuɣu man di zaŋ o mi labi ka di lee bo bɛ zaŋ binkura maa n-ti Naa Zoko di zaŋ na ti tooi ka di chɛbisi ba ka bɛ labi bɛ biɛhigu shee bɛ ka lala m-bala. Din ka lee yɛli ma. Ee, din kuli niŋ shɛm m-bala. Yaba, yɛli ti na di bɛ nimmɔhi ni. Danaa mi sa sheela kpana la yiŋa. Yɛli zuɣu kpana la ŋun ni zaŋ li labi yiŋa ka Naa Zo lee kana ka bɛ bahi niŋ yaa ka ti yuli m-mali di nam. Ti lee bɔbili. Yɛla ŋɔ maa zuɣu. Ŋun ba kpana la. Ti paɣiya. Kpana zaŋ ba kulisi ka kani. To. A zaŋ ba kulisi yin labimina yaa ka ti gbaai saawara ka Naa Zo. Wallahi yɛ safihi naa nima ka nyɛ dɔhi naa nima. N yab ni mi yiɣisi na ka ti naan baŋ ti yɛn Ba kpana la ni bɛ ma. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ka yɛli boli paai kuribaŋ yilinim ŋɔ, alɔbo bo n-lee tiri kuribaŋ yilinim ŋɔ. Domi dakulo kam nyɛviya n-kuli yira. Bihi ni ninkura zaa kpirimi. So m-bi mi, so m-bi mi din kuri kuribaŋ yilinim. Paɣasara to n gom kana tiŋ ŋɔ ni to n mi ni gom kana tiŋ ŋɔ ni toroko ŋɔ ka n mali tumdi tuma a gba to zuɣu ka n nya n garita ka n suhu gbahiga ka n yɛn yɛn bola na ti ya domi tiŋ shee naa bia n nyɛ a gba to yɛlimaŋli n yɛra n mina ka paɣa ka n yɛn yɛn bola na ti n diya fiila n nyɛ nyaa wula fiila maa puuni wula ka a gba yɛn dihi dibu zuɣu a yuli gba n bi bɔhi a yuli ka salima di luya di luya kuri baŋ yɛli ka n yina kuri baŋ yɛli kuri baŋ yɛli ka n yina a mi ni o ka tiŋ jɛŋ nyɛ o Di nyɛla a tiŋ maa ŋuna bɛ o niŋ je. Lala tiŋ maa nima bɛ kpiri pam. Hali sɔhila m baaba sa yila nimaani kuna ka te ni lala tiŋ maa ni naa maa ni o kpi. Kai! Zan lebe ŋɔ shiri. N ba ku tooi kpina. O Naawuni ku taɣi zahim nyɛ shiri. Bia shɛli n sa niri ŋɔ n sa labi ya ŋɔ. O ka n ba ku kpi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Ka yɛrila n yab kpamba maa ban bala di di vuligi ba ka bi bɔbili to kam kanna ka di paɣa gba di o kana ti nya ka yɛ yɛri ŋɔ ŋɔ ti gba yɛri ba n paɣa to kpɛ. Zu. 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 Ni bola maa ni mali lahabali shɛli ni n-ti a yɛlimaŋli a ni ʒiya ŋɔ maa dunianim boonila ninvuɣ biɛɣu zuɣu ka Naawuni ŋun lee tibig a. Amaa n yɛn chɛmi ka a baŋ muɣisigu shɛli din be a ya maa, ka a kɔŋ tiŋ maa ni biɛhigu ka mali amaŋ zɔri gindi ŋɔ maa. Niriba kpiri tiŋ maa ni, bɛ kɔri ka di bi niŋda, saa bi mira. Zuɣu a kɔbili ni ka di zaa yina. Kara. M bi nyari niɣi maa. M mi bi lahi nyari kom nyura. M mi ni bi nya niɣi maa kuli bumbu ma. To, kuɣuli ŋɔ n pala alikauli yuuni kam ni lan taɣi niɣi kana kpe yɛn ti a la ʒim no piɛlli ʒim bee zaŋ a no piɛlli ŋɔ n-ti ti a ʒim m puhiya ka paɣi amaa n ni lo alikauli shɛli ŋɔ n nyɛla ŋun yɛn pali li hali ka dunia ti yiɣisi bee ka man ŋun ʒiya ŋɔ ka n ti lan ka n nyɛvili ni. A nyɛ bibu to amaa n yɛn Nyɛla ŋun zaŋ o nuu dihi buɣa tiŋa. Zuɣu di niŋ zaawuni n ku chɛ ka a chaŋ luŋ ni chɛ ka a dɔni ka biɛɣisa neei ka a lab a ya maa ni. Din beni m-bala. A ba o zaŋ o nuu dihi buɣa tiŋa, a ba mi n-nyɛ yi ya maa naa. Di yuli ka a boli ka yɛli ni di nyɛla yu sɔɣirili la, zuu bumbo ka a di boli ba maa, zuu ŋmani chaŋ. To din beni m-bala zuu ni chɛ ka a dɔni ka biɛɣisa neei ka a kuli. Kpamla sakuba n-niɛm bali zaa. Abba, ka a chaajila yaɣi. A ni lan do kpamla a ni neei shɛm a bi lan yɛri ni lala. Abba, mini ka nimla yaa. To, dini n-ku bala. Wula ka ti yɛn niŋ? Naa ni chɛ ka bɛ zali mini ka ti ba ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka a ti diri wahala pam. Ma! Ma! N yi maana o ka ti na bɛ daa maa ni shɛm. Zani n kpɛma. Abo! N gɔri ma. Yiɣisi zani. Jina, bɔ ka a ti yina ti tɔɣisi ma yɛtɔɣa ka bahi n gbuɣi maa? A ka alaafee bee o? A ba n-nyɛ yi ŋɔ tiŋ nam muni, ka a ba maa kani ka ti lihiri ya nyini n-yɛn gubi yi ŋɔ n-tabili kpambaliba, ka a ti yina yɛma ni a chanimi. Yaɣa chana? A ka alaafee bee o? To niŋ tɛha niŋ a zuɣu ni. Pumpɔŋɔ a nya ya ŋɔ, so bi gaɣira ya ŋɔ. So bi kpaɣintira ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Nyini yɛn su ya ŋɔ n-tabili kpambaliba ni paɣisara ni nachimba. Zaŋ baaji maa kpɛhi duu. Takahi dirifu n-nyɛ a. A ni ŋubi zunzuya. Niriba be ya ŋɔ tiŋgbani n-kaanila liɣiri ni bɛ da ya ŋɔ tiŋgbani n-da nam ŋɔ zuɣu ka di ti. be a nuu ni ka a yɛn zaŋ bahi ka a naa chanila tiŋkani, bɔ ka a ni chaŋ tiŋ maa ti kpahi na? A ka alaafee zaŋ baaji maa kpɛhi duu. Jina, n shɛli n ku chani maa takahi difi zunzu ŋubiri n-ku nya a. Oi! Kamani ya yɛn yuui naami ka a deei yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ n-dɛri namɔda ka n suhu maagi ka a ti yɛn chani bahi ka bihi doya na ti pihi. La ilaha illallah. Jina, bɔ bɔhim ka a ti mo n-nyɔgi n suhu ni shɛm maa? Biɛrim maa yaɣi. Maasu, ti ni laɣim ŋɔ maa, salo laɣimbu bi pɔra. To, ti ni yɛn yiɣisi kuli ŋɔ maa maa, naa kuli ŋɔ maa, a lubu shɛli din be ti ŋɔ maa, di ku tooi sɔŋ. Ti yi mali li ka nya napolo, di yi pa shɛli, O mali mali yɛlimaana, Naawuni yu ti a luɣ maa ni vuui. To di mi zaa yoli ti yɛn laɣimla salo maa bɛn ku mahili ŋɔ daa ni di shɛm. Di zuɣu ti yi bi gili birigi zu dunia nyaaŋa, ka mali kuli ŋɔ maa ni nimpiɛlim, a baŋ a ti ni kuhiri shɛli ŋɔ maa, din garila yɛn ti paai ti. To di zuɣu maa di zahindimi ya ti deei ti birigi. Nyanya salo maa laɣimbu ni kuli maa nyaaŋa aliheri beni. Domin din yɛn yiɣisi o maa, saamba maa nyɛla ban yɛn kpɛna ka a pun yɛli ŋɔ maa. Shɛba ni ba bimbara, shɛba ni kpe lɔra, kotulima ni dee. Ka malifanima beni. Paɣaba ni bɛ daaŋa ni. Ka ʒiri ʒi. Di nyɛ di suhisi beni mi. Di ku yɛli ti ka ti suhu taɣi ŋanim zaa sa. Yɛlimaŋli nyɛ m bawla di lum maa. Di gba ka m puŋɔ bawla di ti ʒii ŋɔ puuni domin tinim ku nyɛli maa doole ti puuni so n-ku m-pii chaŋ ŋɔ maa. Di zuɣu a ni kpahi maa ŋɔ ŋuni yɛn chaŋ lala chandi maa. Poi, Dagbaŋ bɛya ni ninvuɣ yino bi yɛri so buɣim, di ku niŋla kamaata ni di nyɛ niriba ayi ka bɛ chaŋ ni. Niriba ayi? Ŋaa ti mi yaɣi niriba ayi ŋuna. To yi yuun ka, ka man ni lu wulani ŋɔ n-ku deei ʒinguli sambani ka yi chaŋ ka kana bee? Ee, ai, din ku nyɛ shɛm, maŋmaŋ mini a ŋuna, amaa a ku yaai ma n-tamda. Di zuɣu chani ŋɔ maa ŋun ku kaman ti tamdi Dɔɣi na mini naa zuɣu zuɣu. Chɛndi maa yaa pala din dee nyɛla yɛn chɛndi ka m mini wula n-chaŋ bee ka naa zo mini wula n-chaŋ. Shɛliya di zaŋ a mihi Kai! Chibi ka yi zɔri ka mali mihi tab ŋɔ maa bee dini? Naa zo mini a nam di lee kpɛmli kpe. A nyɛ shiga a nyɛma la. Naawuni bɛ sɔŋ. Samban shili ka ti daŋ yi. Ti san chaŋ. M ba o lan maŋmaŋ ni chaŋ. N ni chaŋ Naawuni yiko. To naa sani labisina. N ʒimi kpalila tɔɣibu yim ka n zaŋ taɣi ya ŋɔ, ka alɔbo din beni ŋɔ maa ka di vuui, ka paɣiba ni bihi ka bɛ nini maai ni zaŋ li taɣi. To Naawuni beni, Naawuni ni sɔŋ ti, ti yaannim ni sɔŋ ti. Ti paaya, ti paaya. Din ku gbaai ŋɔ maa, ŋɔ di lumi maa ni bɔbili. Kai ŋun fiɛbbu yaa, di sa ʒiya ni a ti suui noli yaa. A yi sa kuli ni yi deei din mali shee. To na mi a bi yɛl o o yaa ti nyurila kokonim m-pa Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Ti yɛlila ni daa kani. Wai! O kuli ka ti lee yɛn to jina. Haba! To, ma mi nyɛ tiŋwula. Haba! Naa maa n-daa kani maa ka ti yɛn nyuhi o kom. Haba! To, alɔbo mi pun be ti tiŋgbani maa ni hal ka ti Naawuni ti kpalim di niŋ. Ti yɛn nyuhi o kom maa ka ti yɛn ti kana ti deei n-vii koligu nya, dama saamba ka ti yɛn laɣim maa. Inshallah. Ti yɛn kana ti deei dunia nyaaŋa. N ba ya gurundɔn na kɔhi n nyama zaya ma bi chɛ ba gurundɔn na kɔhi n nyama fa n bi chɛ ba wai Duanda ni m-bɔŋɔ yi yuri binshɛɣu pari yɛn ʒe ti yi yuri binshɛɣu pari yɛn fiɛ ti yi ʒi binshɛɣu yɛla din kani yɛn yɛn gbaai yi tiŋgbani maa maa gbam ka saara ka yi ni ti darisi ka yaɣi pa yɛn yuli saɣ shɛli ti yɛn di yi yɛ ti tu Yawa, ti ban ʒiya ŋɔ maa ti ni sori bi niŋdi nam maa kore, dama di ka ti ka di dundoli ni, kpambali nam ka ti dira. To, o bi kpɛm sani maa ka ti ni kuli wum ni ti dii zaŋ ʒili gbaŋ. O mi ni di nam maa, di bi chaŋ shɛli ka o dɔndɔri ŋɔ maa ni. Ti mi zaa ni ni lee mirimi kpa yi ti nyuhi naa maa kom, o bi kpɛm sani beni. Ŋun yɛn nyɛ gbaŋlan maa, yi di nyuhi o ba kom na ka di galisi nam maa n-ti gbaŋlan maa, dama o ba ni ʒini nam maa ni di bi chaŋ shɛli ka o ba yuudi. Di ti nyuhiya ka o gbaŋ yi bi baŋ yi ni ti nyuhi ka o gbaŋ. Yi yɛn Nyuhi shɛli maa yi miri yuuni yi yuuni shɛŋa yi nyuhi o kom ka tiŋ maa zaa dɛbba. Ha n kuli maa kuli ya ti zaŋ yi dahin kali n sɔŋ tiŋa. Baba, ti mi yulimi ti yuun bi di yuuma ti niŋ zaŋli ti so ya tum ya n-di ti nimaani. Tɔ! Bi bɔhima ka m bɔri kurili ni a gansi ma ka chɛ biɛri. To tumi ni ka yi lee kpe ŋɔ maa. Tumi ni ka yi lee kpe ŋɔ. Yi zaŋ ti yi nini miri kpa so maa. Vuri ti vungili ka alipile la. Di zuɣu tiri ya saki yɛla ti leei o kara ka matuuka la.